2020-мӗш ҫултан фермерсене ҫӗнӗлле йӗркепе грантсем пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра саккун кӑларса ҫирӗплетӗҫ. Тӗп улшӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех. Хальхи саккунпа килӗшӳллӗн грант илекен фермӑран ҫав ҫулах укҫа хисепне кура ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче ҫакӑ ытла та ҫирӗп пулнине палӑртнӑ. Ҫавна май малашне пуҫлакан фермер гранта илекенсен 18 уйӑхра, ҫемье ферми ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫекенсен 2 ҫулта ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Унсӑр пуҫне халӗ кашни миллионшӑн пӗр ҫынна ӗҫе илмелле пулнӑ пулсан, малашне 2 миллион тӗрев укҫи хуҫалӑха кайсан пӗр ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Аш-какай е сӗт туса илмелли выльӑх-чӗрлӗх тытакансене малашне 5 миллион тенкӗ таран парӗҫ. Паян ҫак енпе тӑрӑшакансем 3 миллион тенкӗ таран тӗрев укҫи илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ытти ӗҫпе ӗҫлекен фермерсен укҫи хальхинчен 2 хут ӳссе 3 миллион тенке ҫитӗ. Патшалӑх паракан укҫана саккунпа килӗшӳллӗн ҫеҫ тӑкаклама май пур. Тӗслӗхрен, ҫӗр туянма, ферма туса лартма, инженери тытӑмне тума тата ытти те. Ҫак списока халь анлӑлатнӑ. 2020-мӗш ҫултан нухрата автономлӑ газ, шыв, ҫутӑ тытӑмне тата пулӑ ӗрчетмелли хатӗрсем туяннӑ ҫӗре яма пулать. Ку ҫеҫ те мар, ҫемье фермипе грант илекен выльӑх-чӗрлӗхпе ҫеҫ мар, теплица тӑвассипе те ӗҫлеме пултарать. Ку таранччен вӑл е ку ӗҫе тума 2 патшалӑх пулӑшӑвне илме ирӗк пулман. Тӗслӗхрен, пахча ҫимӗҫ управӗ тумашкӑн грант илсен пӗр процентран пуҫласа пилӗк процентлӑ ставкӑпа ҫӑмӑллӑх кредичӗ паман. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви малалла ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа тӑвакан объект ҫине ҫирӗм процента яхӑн грант укҫине те яма ирӗк парӗ. Паян тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен 18 уйӑхра, ҫемьепе вӑй хуракансен 2 ҫулта грант укҫине тӑкакламалла. Хальхи саккунпа палӑртнӑ вӑхӑтра укҫа-тенке пӗтермесен вӗсен мӗн юлнине каялла тавӑрса памалла. Улшӑнусене кӗртсен ҫитес ҫултан ҫакна тата ултӑ уйӑх таран тӑсма пултараҫҫӗ. Анчах та фермерӑн ял хуҫалӑх министерствин комиссине кӗтмен лару-тӑру пирки хутсем тӑратмалла.